Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэжу, Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ псэууэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэхэр. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къытхуигъэува унафэхэр щыдгъэзащӏэм и деж, абы и гъуазэр щыдмыгъэгъуащэм и деж дэ дофӏакӏуэ, ауэ дэ Алыхь закъуэм и гъуэгум текӏыну иужь дыщихьэм и деж дэ догъуащэ. Дымыгъуэщэн щхьэкӏи Алыхь закъуэм хьэлэлымрэ хьэрэмымрэ зэпкърыхауэ даӏуэу нахуэу къытхуигъэкӏуащ. Ауэ абы сытепсэлъыхьыну сэ иужь ситуракъымэ, дигу къэзгъэкӏыжыну сызыхуейр нэгъуэщӏ зыгуэрщ. Япэ дыдэ сэ жысӏэну сызыхуейр зыщ, хьэлэлымрэ хьэрэмымрэ дегупсысыну къытхуигъэкӏуакъымэ, абы дрипсэлъэну, абы дридэуэну Алыхь закъуэм а унафэр дэ къытхуигъэувакъымэ, атӏэ ахэр дгъэзэщӏэну, хьэрэмыр ӏэщӏыб тщӏыуэ, абы пэӏэщӏэ зытщӏу, хьэлэлыр къатщтэу, абы дрипсэуу апхуэдэу Алыхь закъуэм тхуигъэувауэ щыӏэщ унафэр. Ауэ хуейщ Алыхь закъуэр, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэр. Дэ къатщтэрэ Къурӏэн лъапӏэм дыкъеджэмэ, Аль-Къасас сурэм блыщӏрэ езанэ аятым и тэфсирым и мыхьэнэм деджэмэ, дыхэплъэмэ, ар къыдгурыӏуэн иужь дихьэу щытмэ, Алыхь закъуэм къыжеӏэ псалъэ дахэ, Алыхь закъуэр къыдоупщӏ. Алыхь закъуэм жеӏэ, Аузу биллахи мина шейтӏани раджим, Къул араайтум ин джа'аля Аллаху алейкум аль-лейля сармадан иля яуми аль-къиямати, мэн илахун гъейру Аллахи я'тикум бидияин, афала тэсмаун. Алыхь закъуэм жеӏэ, Еупщӏ уэ бегъымбар, еупщӏ уэ Алыхьым и лӏыкӏуэ а цӏыхухэм. Алыхь закъуэм фи жэщыр кӏыхь ищӏрэ, мыужьыхыу иужьрей махуэр къэсыху зэпыту кӏуэу щытмэ, фэ хэт нэхур къыфхуэзгъэкӏуэныр, Алыхьым щынэмыщӏа? Хэт фэ фызгъэунэхунур, Алыхь закъуэм щынэмыщӏа? Зыхэфхкъэ Алыхьым къывжиӏэну зыхуейр? Зыхэфхкъэ фэ фыкъыщӏигъэщӏар? Зыхэфхкъэ фэ фи щытыкӏэр зэрыщытын зэрыхуейр? Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм апхуэдэ упщӏэ къет, ауэ а упщӏэр дэ нэгъэсауэ къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ щӏыналъэми къыщигъэщӏащ. ӏыхьэ-ӏыхьэурэ абыхэм я деж зи жэщыр мазэкӏэ зэпымыууэ кӏуэуэ, зи махуэри мазищ-мазиплӏкӏэ зэпымыууэ екӏуэкӏыуэ. Абыхэм ущыкӏуэм и деж, абыхэм ущынэсым и деж уигъэгупсысыну хуейщ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, къигъэщӏам теухуауэ. Жиӏакъымэ, мыр фи хьэлэл цӏыкӏущ, мыр фи хьэлэл инщ, мис мыр вгъэзащӏэмэ, мыращ жиӏэу. Хьэуэ, зыхуейр ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэр дегупсысыну, къигъэщӏам, къызэригъэщӏам, ауэдизыр зи инагъыр, ауэдизым къыхуигъэкӏуа фӏыгъуэ хэлъыр сыт абы жыхуиӏэу. Абы ищӏыӏужкӏи ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ Аль-Имран сурэм щэрэ бгъущӏрэ аятым, щэрэ бгъущӏрэ езанэ аятым и деж дыкъеджэмэ, абы и тэфсирым дыхэгупсысыхьу щытмэ, дегъасэ, къыдгурегъаӏуэ. Жеӏэ абы, Пэж дыдэу абы и тэфсирым къыщокӏуэ, пэж дыдэу шэч зыхэмылъу ӏуэхугъуэу щытщ Алыхь закъуэм къигъэщӏа уафэхэмрэ уафэхэмрэ щӏыналъэмрэ зэмыщхьу махуэрэ жэщрэ къызэрыфхуэкӏуэм абы дамыгъэшхуэ хэтщ, акъыл зиӏэу, акъылыфӏэхэм, гупсысэхэм хуэгъэзауэ. Иджы ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыдгуригъэӏуэну зыхуейщ, мис мы дэ ди хъуреягъэкӏэ тлъагъу псори къыдгурыӏуэну дыхуеймэ, дэ ди акъылыр къэдгъэсэбэпын хуейщ, дегупсысын хуейщ мыр зиӏысыр, мыр къызыхэкӏыр. Абы ищӏыӏужкӏи къегъэлъагъуэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, зыпкърехри къыджеӏэ къыкӏэлъыкӏуэ аятым, абы и тэфсирым дэ дыхэплъэмэ къыдгурыӏуэн хуейщ, ар хэт къызыгурыӏуэр, ар хэт зи акъыл нэсыр, ар дапхуэдэу уэ нэхъыфӏу зэрыпщӏэну зэрыхуейр жыпӏэу щытмэ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Ахэр жи а цӏыхухэр, мис апхуэдэу хэгупсысыхьхэр, Алыхь закъуэм хуэгъэзахэр, ягу къагъэкӏыу я жьэм жьэдэлъщ Алыхь закъуэм и цӏэр, Алыхь закъуэм сытым дежи ар ягу къагъэкӏ. Щытми, щысми, щылъми, я нэмэзи къагъанэкъымэ, Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ гукъэгъэкӏыжыныгъэри, зикр щӏынри ар ябгынэкъымэ, ахэм сытым дежи Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ, Алыхь закъуэм пыщӏауэ ахэр щытщ. Абы ищӏыӏужкӏи ахэр йогупсыс мис мы щӏыналъэм къыщигъэщӏамрэ уафэхэмрэ къыщигъэщӏамрэ. Абы ищӏыӏужкӏи абыхэм жаӏэ, Уа ди Тхьэу, Лъагэу Лъапӏэ, уэ мыхэр псори, ауэ сытми, Пщӏэншэу къэбгъэщӏакъымэ, уэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэ, уэ пхуэдэ зыри щыӏэкъымэ, нафӏэу дыкъытпэщылъ иужьрей махуэм къэкӏуэну тезырым гӏэзабым дыщыхъумэ. Иджы уэ Алыхь закъуэр къопсалъэ, къыпхуейщ уегупсысыну, къигъэщӏам ухэгупсысыхьыну, абы ищӏыӏужкӏэ ар сытым дежи уигу къэбгъэкӏыж зэпыту щытыну, абы ищӏыӏужкӏи уэ улъэӏуэну, зыхуэбгъэзэну, Укъригъэлыну иужьрей махуэм къэкӏуэну мафӏэм, итӏани щыхьэт утехъуэну хуейщ мыхэр псори, ауэ сытми пщӏэншэу къызэримыгъэщӏамкӏэ. Нтӏэ, мис апхуэдэу дыщытмэ, ар псори къыдгурыӏуэу щытмэ, сыту пӏэрэ абы и фейдэр, жыпӏэу уегупсысу аргуэрым утӏысыжынущ, согупсысэри сыщысщ, къыпэкӏуэныр сыт абы жыпӏэу щытмэ, абы теухуауэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. къыбгурегъэӏуэж Аль-Джафия сурэм и пщыкӏущанэ аятым и тэфсирым и мыхьэнэм, абы къикӏым ухэплъэмэ, къыбгуригъэӏуэжынущ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм мы псори къыщӏигъэщӏар. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжеӏэ, Уафэхэми щӏыналъэми къыщигъэщӏар псори фэ къыфхуигъэщӏащ, фэ дэӏэпыкъуэгъу къыфхуэхъуну, фэ щхьэпэн къыфхуэхъуну къыфхуигъэщӏащ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Мис а ӏуэхугъуэм хэлъщ егъэлеяуэ губзыгъагъэ, мис а ӏуэхугъуэм хэлъщ егъэлеяуэ дамыгъэ ин, ауэ ар зейр зыхуэгъэзар цӏыху гупсысэхэращ. Уэ умыгупсысэмэ, ахэр зэикӏ къыбгурыӏуэнукъымэ, уэ умыгупсысэмэ, зэикӏ уэ уехъулӏэнукъымэ, икӏи уэ уэ зипхъуэжынукъымэ, щӏэныгъи къыпхуэкӏуэнукъымэ, Текӏуэныгъи уиӏэнукъымэ, иужьрей махуэми ухуэхьэзыру ущытыну. Иужьрей махуэм ухуэхьэзыру ухъуну ухуейуэ щытмэ, уэ бгъэзащӏэ къалэным ищӏыӏужкӏэ угупсысэн хуейщ, сытым дежи Алыхь закъуэм къыдита акъыл, нэгъуэщӏ лъэпкъ, нэгъуэщӏ къэгъэщӏыгъэхэм дыкъызэрыщхьэщыкӏыу къытхуиупсар, ар къэдгъэсэбэпу дыпсэун хуейщ. Ауэдэу дыщытмэ, ар дэ щыдгъэзащӏэм и деж дэ фӏэкӏыпӏэншэу Алыхь закъуэм и нэхъыфӏыр къытхуэкӏуэнущ. Пщыгъупщэ хъунукъым, иджыри зэ къытезгъэзэнщи, дызэгупсысын хуейр, дыщӏэдэуэн хуейр, дызылъыхъуэн хуейр ар хьэлэл щӏищӏамрэ ар хьэрэм щӏищӏамрэкъым. Апхуэдэу дэуахэщ япэкӏэ щыӏэ лъэпкъхэр, апхуэдэу хэджэгухьахэщ япэкӏэ щыӏэ лъэпкъхэм я нэхъ мыхъумыщӏэхэр. Алыхь закъуэм и нэлэти абы и хьэтыркӏэ къатехуащ. Дэ дыхуейкъым абы. Алыхьым и унафэ ищӏауэ щытмэ, Алыхьым и унафэр дэ догъэзащӏэ. Алыхь закъуэм дэ хуит дыкъищӏамэ, хуит дыкъызэрищӏам хуэдэу допсэу. Ауэ Алыхь закъуэр хуейщ, мис мы дэ ди хъуреягъкӏэ тлъагъуу хъуар псори зэрыиныр, зэрыбгъуэр, ар ауэдизу гъэщӏэгъуэну Алыхьым къызэригъэщӏам дегупсысу, абы ищӏыӏужкӏэ ар дэ тхуэгъэзауэ, дэ къыддэӏэпыкъуну, щхьэпэн тхуэхъуну къызэригъэщӏар къыдгурыӏуэжыну хуейщ Алыхь закъуэр. Иужьыжкӏи дэ дыщыпсалъэм и дежи жытӏэн хуейщ, Уэ, Алыхь закъуэ, дыкъегъэл иужьрей махуэм иужькӏэ къэкӏуэну гӏэзабым, тезырым, жыхьэнмэ мафӏэм жытӏэн хуейщ. Апхуэдэу щыжытӏэм и деж дэ Алыхь закъуэм и гъуэгум пэжу дытет докӏуэ. Я гугъэщ куэдым диныр щыжытӏэм и деж уэ уи нэмэз закъуэ пщӏыну, я гугъэщ куэдым диныр щыжытӏэм и деж къурӏэнаджэ укӏуэн къудейр, я гугъэщ куэдым диныр щыжытӏэм и деж уэ ущысу Алыхь закъуэр уигу къэбгъэкӏыжу абы и цӏэ ипӏуэн къудейуэ. Хьэуэ, диныр щыжытӏэм и деж Алыхь закъуэм дэ къытхуигъэкӏуа, Алыхь закъуэм дэ къыдита мис мы текӏуэныгъэр, мис мы зыужьыныгъэр дэ къэдгъэсэбэпу щытмэ, дунейри ахърэтри зэпкърыхауэ дахэ цӏыкӏуу къыдгурыӏуэнущ, дунейкӏи уэ утхъэжынущ, дунейри ууей хъунущ, ауэ уэ умыгупсысэмэ, уэ зыми ухуэмеймэ, Алыхь закъуэми ухигъэзыхьынукъымэ, Алыхь закъуэм уигу къигъэкӏыжынуращи, дигу къигъэкӏыжащи, Алыхь закъуэр зыщымыгъупщэн псори Алыхьым дищӏ. Амин. Дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуейщ, итӏанэ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къытхуигъэна щӏэин псалъэхэми ящыщщ, абы зы махуэ гуэрми къыжиӏауэ щытащ, Губзыгъэр, губзыгъэр, ар дэтхэнэ зыуэ езым и щытыкӏэм еплъыжу, езым и хьисабыр ищӏыжу, хеящӏэ зыхуищӏыжу, иужьрей махуэм къэкӏуэным хуэлэжьаращ, жиӏащ. Уэ упсэухукӏэ уи щхьэ уелэжьыжу щытмэ, уэ угубзыгъэщ. Уэ упсэухукӏэ иужьрей махуэм зыхуэбгъэхьэзырмэ, уэ угубзыгъэщ. Ауэ зыхузэфӏэмыкӏыр, ныкъуэдыкъуэр хэт жыпӏэу щытмэ, ар Езыр зэрыхуей и гум, и щхьэм къэкӏ мыхъумыщӏэм и ужьым иту зекӏуэу адрейр псори Алыхь закъуэм къыхуэзыгъэнаращ. Алыхь закъуэм зригъэзэхуэжынщ ар жызыӏэхэр мис апхуэдэхэращ зи гугъу ищӏар бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсар, аращ ныкъуэдыкъуэ жыхуиӏар, апхуэдэ дымыхъун щхьэкӏэ дыгупсысэн хуейщ. Фӏэкӏыпӏэ щыӏэкъымэ, шэч хэлъкъымэ, Алыхь закъуэм псори зригъэзэхуэжынущ, ауэ дэри ди лэжьыгъэри ди къалэнри дгъэзэщӏэн хуейщ, итӏани зыхуэдгъэхьэзырын хуейщ иужьрей махуэу дэ къытпэщылъым. Мис абы зыхуэдгъэхьэзырыфу Алыхь закъуэм и пащхьэм иувэжа, мыукӏытэжын Алыхь закъуэр арэзы зыхуэхъуахэм ящыщ псори Алыхьым дищӏ. Амин.